Yiğit Alpler ne ister? Su. Sadece su mu? Simon Efendi misafirlerine sadece su verdiğimi duyarsa bana kızar. Sadece su isteriz. Su gibi ömrünüz olsun yiğitler. Eyvallah. Maria. Masayı donat. Önce bize içecek bir şeyler getir. Avrat gözleri senden alamadı Turgut Alp. He ya kardeş, su derken eriyip gitti avrat. Bamsı. Sustum Turgut Altbaşım, sustum. Simon'un pazarı yıllardır açılır. Lakin ilk defa kesesindeki altınları bir kölenin canı için feda eden birine rastlamıştır. Ben de yıllardır diyar diyar gezerim. İlk defa keyif için bir insanın canına kıyıldığını gördüm. Din kardeşin Ural. Merhameti hala öğrenemedi. Sen müdahale etmeseydin adamların bu zulme engel olurdu. Mesele sadece din kardeşimin zulmü değil. Senin pazarının düzeni Simon Efendi. Mazlumlara zulmetmek üzere kurulmuş. Biz tacirler cömert adamları severiz. Hanlı pazarda seni daha çok görmek isterim. Biz Türkler de mazluma umut olmayı severiz. Pazarına sık sık geleceğim. Şimdi bana müsaade. Hay hay. Abi, Türk obalarından altınlarınla satın alamayacağın, tuzaklarınla diz çöktüremeyeceğin bir adam çıkıyor gibi. Bugüne kadar çıkan her kahramanlarını cehenneme gönderdim.